Kei te whakarite hīkoi huri noa i te motu hei whakahē i te Whakaaetanga Tauhokohoko, TPP. Ko te whakapae ia he tokomaha ka tae atu ki te hīkoi ka whakahaerehia ki Tāmaki hei te tuawhā o Huitangaru. Ko Marama Davidson o te Rōpū Kākāriki tētahi e mea ana ki te hīkoi, ā, hei tāna, ahakoa kua tau te whakaaro o te kāwanatanga kia waitohua taua kawenata, me whawhai tonu tātou mō te oranga tonutanga o tō tātou taiao te take. Kei te tū mārō tonu ngā kaiwhakahē i te whakaaetanga TPP. Kaua e mate wheke noa. Me tū tātou ki te whakamanahia i te reo o te tokomaha e whakahē ana i tēnei whakaaetanga. Ko te reo o Marama Davidson tētahi o te tokomaha ka hīkoia te tuawhā o tērā marama ki Tāmaki Makaurau. Kia mau tātou ki te rangatiratanga, ki tō mātou rangatiratanga o ngā awa, ngā moana, ngā tangata, ngā whānau hoki. Kei te ū tonu tētahi o ngā kaumātua o Ngāpuhi ki tāna e kī ai ki a Te Karere, mena ka hainatia te kawenata nei, e kore te Pirimia me tona kāwanatanga e pōhiritia ki Waitangi. E takahi i te mana o tāua te Māori. E takahi i ngā tikanga o tāua te Māori. E takahi i te Tiriti o Waitangi. E takahi i te Whakaputanga. Me ērā atu kaupapa katoa e hāngai pono ana ki te ngākau o tāua te Māori. Kei te mōhio te tokomaha o tātou, ā, he whakaaetanga mō te pūtea kē. Hei tā te Tari a te Minita i ngā Take Tauhokohoko a Todd McClay, kāore anō kia tau ko te tuawhā o Hui-Tanguru te rā ka hainatia te kawenata. Kei te whiriwhiri tonu ngā whakaritenga. Ka tū tonu mātou ki te whakahē, ahakoa te aha, ahakoa te wā. E whakaaro ka tautokona pea e te tokomaha, heoi e kore tonu e whakarerekē i ngā whakaaro a te kāwanatanga. Irina Smith, Te Karere.